Lero pa Nyasa VoiceBox, mkulu wina akunena kuti a Chakwera ndi zosabisa alephera kuyendetsa dziko la Malawi, koma ifeyo ngati Amalawi sitingabwerere kupita ku chipani cha Democratic Progressive Party ndi a Peter Mutharika. Nawonso mu nthawi yawo adalephera. Voti yathu Amalawi, chonde tiyeni tikapereke kwa olemekezeka Atupele Muluzi ndi chipani chawo cha United Democratic Front, UDF. Ndipo mkulu amene akufotokoza zifukwa zake, ndiye timati chonde Amalawi, tiyeni timpatse mpata azilongosole yekha, ndipo akamaliza, mwachizolowezi timati musangochoka koma mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Ndibwereso kachikena, Malawi anzanga kwina kulikonse kumene muli, amene mukutimvera ndithu chigawo cha kumasanaku kapena kuthamangira kumadzulo, mwatsala bwanji azimayi ndi azibambo komanso anyamata ndi atsikana kumene muli tsiku la lero pamene pali pamande? Ayi ndithu, tithokoze kwambiri Amalawi amene mumafuna kumamva chilungamo. Tikunyadeni kwambiri chifukwa mukamamva chilungamo mumayeneka kuti mugwirisire ntchito chilungamo chanucho pofuna kupititsa tsogolo dziko la Malawi. Anthu ambiri akamayankhula zokuza za ubwino wa dziko la Malawi, ndikumayankhula zofoka za atsogoleri, ndikumayankhula zolephera za atsogoleri, ndikumayankhula za nkhanza za atsogoleri, ndikumayankhula za jealous za atsogoleri, ndikumayankhula za kaduka za atsogoleri, zinthu zonsezo tikatiphatikiza kuzika mmutu, ngati sukupanga save, mutu wako sugwira ntchito, sumalongosoka mayendetsedwe ake. Ndiye chifukwa chake pamabwera anthu ena amene amafuna kuti azikuyankhulirani kuti inuyo mukamamva, ndiye kuti mind yanu mmutumu isamathawethawe, kuti muzidziwa chilungamo. Dziko la Malawi, nkhani imene yakula ndi pa 16 September pamene tikukokanakokana malaya kuwauza Amalawi kuti mtsogoleri wabwino ndi uyu. Ndi nkhani imene yakula ndi imeneyo. Ndimakumbukira poyamba tikuyankhulamo nkhani zokuza kuwaunikira Amalawi, amayika solution ya atsogoleri ku dziko la Malawi, atsogoleri okwana atatu. Ndiye kuti mu nthawi imeneyo Professor Arthur Peter Mutharika ali president. Tikufuna zimenezi tizikumbusana ngati ife amene tili mbuli, kaya ndi anthu ochenjera, kaya ndi anthu opusa, kaya ndi anthu ogona, kaya ndi anthu otani, wina aliyense kumene aliko azidziwa zimenezo komanso achimve chimenecho. Nthawi imene amalamula Professor Arthur Peter Mutharika, anthu akauniuni aja amayika solution yonena kuti pali atsogoleri dziko muno okwana atatu amene akhoza kuzapitisa dzikoli pasogolo kuchoka kwa Professor Arthur Peter Mutharika. Zimenezi ndiye tikufunanso tizibwerezanso kuti Amalawi azidziwa pamene tikuyenda mu ndandanda, pamene tikupita pa 16 September, kuti answer muzipeza nokha, chifukwa tikamayankhula mwachigamba ndiye kuti tikhala ngati kuti inuyo tikuyikaninso kuphombo. Pamene ankayika atsogoleri atatu akauniuni kuti kuchoka kwa Professor Arthur Peter Mutharika amene akuyendetsa dziko, kuli atsogoleri okwana atatu. Mwa atsogoleri amenewa amawatchula mayina kuti pali Atupele Muluzi, komanso pali Lazarus Makafi Chakwera, komanso pali Saulos Chilima. Samayikapo zachina Kabambe, samayikapo zachina Nankhumwa, samayikapo zachina Joyce Banda, samayikanso awa Chahanawa, samayikanso wina aliyense lero lino amene akufuna kuwasokoneza Amalawi maubongo. Amayika atsogoleri ake atatu: Atupele Muluzi, Lazarus Makafi Chakwera, komanso Saulos Chilima. Ndiye kuti Professor Arthur Mutharika ali president nthawi imeneyo, pa zimene ankaziona kuti muulamuliro wake muli zofowoka, amene woti akazasindana nawo anthu atatu wamwa mmodzi ndi amene akazakoze mofowoka amene akufowoka Professor Arthur Mutharika kuti dziko lipite pasogolo, anayikapo anthu atatu amenewo. Ndiye chidakomera ife Amalawi, anthuwa ataona kuti Professor Arthur Mutharika dziko kapena waliwononga kapena walisakaza, ndimene tinkaona muja zochitikachitika mbwembwembwe ku dziko la Malawi lofuna kuchotsa Professor Arthur Mutharika malingana ndi kusokoneza zisankho kwa mayi Jane Ansah. Zidayambira zonena kuti zisankho sizinayende bwino, komanso agwirisira ntchito mavoti kugwiritsa ntchito Tipex. Anthu anachita mademo kuti zisankho ziponyedwe. Sanachite mademo oti Professor Arthur Mutharika achoke pa mpando, koma ngati adawinadi muchilungamo mopanda Tipex, adusa, koma ngati adawina mobera kudzera mu Tipex, sadusa. Koma chifukwa chani kuti Amalawi adazindikirabe kunena kuti kulephera kumene alephera Professor Arthur Mutharika Popeza atiuza kauniuni kuti atsogoleri amene lero lino, ngakhale nthawi imeneyo akamayankhula, amakhala kuti ndi atsogoleri ofuna kupulumutsa dziko. Panali Atupele Muluzi, komanso panali McCarthy Chakwera, panali Saulos Chilima. Ndi ataona, ndi anapanga mgwirizano. Anthu anzeru aja amene amawayika muja mwa anthu atatu muja, ndikutengana anthu awiri kukachita mgwirizano, eh? Mapu awo amene anali ndi uzindikiro kuti azakhala president kutukula dziko lija, ndiye waja adakaphatikizana kukhala ngati Chakwera ndi Saulos Chilima. Atupele Muluzi sadapite nawo kukachita nawo mgwirizano, ngakhale anali pa mapu onena kuti kuchoka kwa Professor Arthur Mutharika anthu atatu amene akhoza kuwongolera dziko. Iye uja adasankha kunena kuti kwa munthu woyipako ndi kumene ndingakakhale ine. Ndiye kuti Amalawi muzichosera pamenepo kunena kuti akamatiuza kuti musogoleri wabwinoku lero lino akamajowa, Amalawi afuna kupitisani kuti? Ndiye tikufuna Amalawi muzizindikira ndi kumamvesesa ife tikamakuuza nuna kuti zinthu zikamayenda mulaini, anthu ena kumazipotoza, zotsatira zake ndi mavuto. Achakwera ndi Achilima anapanga Tonse Alliance, kuphatikizana mayi Joyce Banda, kuphatikizana yemweyo amene wathawira ku DPP awuja na Achihanawa, ndiyena aliwonse amene pophatikizana ndi zipani 9. Muzipani 9 imo, ngakhale ena amapeza mavoti 10, koma ukaonjezera umene kuja makhalabe figure. Voti imodzi, anthu amene kuti ine anandikonda, olo utadyesa anthu 100, koma mwa mmodzi akanena kuti iwe ndi wabwino, zimatheka nkhondo ya gulu kukupulumutsa munthu mmodzi, zimatheka zimenezo. Ndiye anthu aja atachita mgwirizano, atenga boma, amene ankanena aja kuti azasintha dziko, atawayika ndithu kuti mundandanda anthu amene wali ndi nzeru zabwino, ndi Amalawi adawapasa mavoti a Tonse Alliance malingana ndi manifesto awo. Kunatuluka mayina kumene kuja, ulo achina mayi Joyce Banda. Panafika ponena kuti Achakwera aja sachakwera, koma amamutchula kuti ndi Samariya. Wina aliyense zimene zakuzidziwa, amatchulidwa kuti ndi Samariya amene ali wopa Mulungu, komanso ndi mbusa, komanso ndi nkhoza yotumikira Mulungu. Achilima akuyankhula ngati ndikufa ndidzafera mbendera ya Malawi, kufuna kufera mbendera azawo atafera akale kuti Malawi ikhale pamtendere. Zotsatira zake Amalawi adaona mavuto atapita kukapereka voti kumene kuja. Adakapereka voti kamba ka manifesto, manifesto omwe aja lero lino amene akuakana kuti Amalawi sankauza zimenezo. Ndi mistake Amalawi imene mungakhale nayo. Ndiye pa atsogoleri atatu aja pamene ankatiuza ja kuti ndi abwino, ndiye kudasala mmodzi amene ali Tupele Muluzi, amene adalola kukayenda ndi munthu amene anali woyipa munthu imene kuti amchotse mboma. Ndiye ife lero lino tikutembenuzanso kunena kuti kumuona kuyipa Tupele Muluzi amene ankathandizira kuauza Amalawi kuti musachotse DPP. Kodi ubwino umene timafuna ife Amalawi ndi uti, kuchokera Sanja ndi Chitipa kapena kumpoto, pakati, kumwera, umene timaufuna ifeyo, ubwino wa chipani cha UDF kudzera mwa Atupele Muluzi ndi chani? Ine pokhapo sindimamvetsetsa bwinobwino. Tikamakamba kunena kuti ukatalikisa kwambiri nkhwizi, ukatalikisa kwambiri kaduka, ukatalikisa kwambiri dyera, dziko la Malawi silingatukuke, chifukwa Atupele Muluzi ataona kuti mgwirizano wa Tonse Alliance umene ulili uwu, atauona zofoka zake, ataona zolephera zake, ataona mmene adagwirira ntchito azinzawowa, chifukwa chake ankafika poyera kumatiuza ife Amalawi kwina kuti ngakhale tumuli usogoleri mmene mumu amene lero lino akukutamandirani, kumakulonjezani zinthu, koma mudziwe kuti akafika pamalopo sakakwanisa kuyendetsa zinthu zimenezo. Amatiuza ife Amalawi zimenezo, amakamba poyera mosatipyatira ife Amalawi. Oyankhula wake nkukhala Atupele Muluzi yomweyo. Koma chifukwa choti adachita sosoka Atupele Muluzi kachita kugwirizana chipani cha DPP, ku DPP ko kuli anthuso akaduka amene sankamfuna iyeyo kuti akhale ndi Professor Arthur Peter Mutharika kuti achitire kampeni limodzi. Chifukwa chake munazaona kuti kampeni amene anali mu 2020 uja, zisankho za mu 2020 muja, ku DPP anthu aja samachita kampeni, adangokhala pasi. Kaduka wawo amaganizira pompaja pamene adayika kampeni kumpasa m'bale wawo uja, ndi kulingalira kuti ifeyo tikamayenda ndi UDF iyi, kuti ifeyo tikazakhala kuti a Professor Arthur Mutharika kapena asiya pasi udindo kusampasa iyeyo, kuti tidzaziona zinthu za mtundu wanji pamene asiyanisa, komanso zimene amalingalira a DPP, zimene zoti a UDF samalingalira ayi. Ndiye lero lino tikamabwera pano Amalawi kukuwuzani kunena kuti dziko la Malawi sikuti mpulumutsi ndikukhala Professor Arthur Mutharika. Ndinamva wina akuyankhula nkhani yonena kuti kodi pamene Professor Arthur Mutharika timamthamangisa mboma kuti Kuti alowa aChakwera ndi Tonse Alliance imene lero lino ikutimvetsa kuwawa. Ndiye lero lino ngati ife tikupelewera nzeru ndikumaganizanso kuti tibwerezenso DPP ndi Professor Arthur Mutharika abwerenso mboma, awawa ayipa. Kuti pakati pa aChakwerawa amene adalowa nkuwavotera ndikuzalowa Professor Arthur Mutharika amene adamuchosa, kuti zimene ankapanga a DPP zimene lero lino aonjezera aChakwerawa, ndiye kuti akasindanso uku kapena zikawonjezereka? Zimenezo zimafunika Amalawi tizigwirisira ntchito nzerumo. Kuti chabwino, ngati Chakwera walakwisa kuyendetsa dziko 5 years, Professor Arthur Mutharika tinamuchosa mboma kuti adalephera kukwani, adalephera kuyendetsa dziko. Kuti akazalepheranso Professor Arthur Mutharika mmene akulira muja kuti munandivotera mu 2025 ino, komano ndi mmene ndakulira ndi mphamvu ndilibe, ndikupasa munthu wina, ndekuti tizamuonanso kuipa kuti ndipofunikanso abwerenso aChakwera mwaja. Kumachita dziko la Malawi likumatiunikira atsogoleri amene ali achilungamo, amene akuti kuzayendetsa dziko, ndikumaphonyana nazo pati? Ndikumaphonyana nazo pati ife Amalawi? Chimene chikutivuta ifeyo kuti tiziyang'ana pasogolo ndikumayang'ana kuti kodi mtsogoleri ali zothekera za mtundu wanji. Tinachosa Professor Arthur Mutharika mboma momuthamangisa wa uyo uyo chifukwa chosokoneza zinthu ziwiri: Professor Arthur Mutharika kusayendetsa bwino dziko, tinkatero; Mayi Jane Ansah kuwononga zisankho ndi kuwonongesa chuma cha dziko la Malawi. Inu mumadziwa kuvota kawiri usogoleri kapena upresident dziko la Malawi chuma chimalowa pansi, chifukwa china chilichonse chimakhala kuti chayima. Munthu wozabwezeresa kuja kuti azalowe pali paja amazakumana ndi mavuto, dziko lija osamayenda bwino. Mmene akupangira ngati aChakwera, zimene akupangira ngati aChakwera, mavuto amene tikuwaona lero lino mwa aChakwera mu 5 years imeneyi, chifukwa cha mayi Jane Ansah amene kuti sanalondoloze bwino zisankho. Akadakhala kuti adalondoloza bwino zisankho zibalasi, sibwezi mavuto amene tikuwaona. Ndi chifukwa chake amakamba alata makamve Chakwera pamene pali chamusipi kuti tidalowa mbomamu tisidapeze ndalama, chifukwa chona kuti akuba adachuluka, komanso kubwezeresa zisankho zija zimaononga ndalama. Ndiye lero lino aChakwera aja ayipisa kuyendesa dziko, zimene akapulumisa Amalawi sadachitire, china chilichonse chili pawezi. Ndiye tikuganiza kuti pamene alakwisa Chakwerapa, ndiye kuti tikatengenso munthu amene tinathamangisa kuti adalakwisa abwerenso mboma azakoza zinthu? Kumachita kuti kusogoloko tikuona atsogoleri amene akhoza kuzakoza zinthu, amene alibe mbiri yoyipa, komanso kumene kuli zipani zabwino, komanso kumene kuli atsogoleri amene ali a clean. Ife tikamakamba kuti kusintha dziko, sitimasinda ndi mbava iyayi, ayi. Sitimasinda ndi munthu woti iweyo ndi wakuba. Kodi iwe munthu ukumuona kuti munthu uyu ndikabwerebwere kundende, mungamulole kuti ayi akakwatire mbumba yako, ndiye azikalamulira mbumba yako? Nzotheka? Ndiye tiyeni Amalawi tikhale ndi nzeru pamene tikupita pa 16 September pofuna kuyang'anisisa. Anthu adatiuza kunena kuti paatsogoleri atatuwa, malemu Saulos Chilima adapita, ndiye kuti aChakwera ndi amene ndetaonawa, ndiye kuli Atupele amene kuti sadalamulire dziko mu heji imene ankawayikayo. Tiye tipaseni mwayi timuone kuti 5 years imeneyi angathe kutitumikira bwanji ife Amalawi. Komano kupanga chigamba chonena kuti chigamba ichichi ndichosalimba, koma tike chigamba cholimba chija tibwezeresenso pa chigamba pachizakepo, ndiye kuti chikukalani mmatakomo. Tikuwuzani zimenezo. Chigamba chimene tidayika lero lino cha Lazarus Pakamve Chakwera ndiye sichidalimbe, ndiye tikufunanso chigamba cholimba chija chimene chimatikala mmatako chija, ndiye tichisokererenso chibwerenso pamenepo, zinthu ziyenda, eh? Pamene tikuona atsogoleri amene alibe zigamba kuti tayike pamalopa zizikhala full time, Malawi azisangalala kudana nazo. Ndiye kuti tivomereze kunena kuti Amalawi timayimbira m'manja mbava ikamaba, ndiye kumasekerera, kwina kumayimenya, kwinako kumayibayikira kumbuyo. Ine sindikuona cha nzeru. Kulakwisa kumene alakwisa Chakwera ndi kumenenso adalakwisa Professor Arthur Mutharika kuti achoke pa mavoti. Ndiye tiyeni ife Amalawi amene timadziwa kuvota, kwa amene timaganizira bwino kuti dziko lipite pasogolo, tisachite njengunje komanso tisachite pusipusi. Tiyeni tizioneni kunena kuti ifeyo Amalawi atsogoleri athuwa akuyenda bwanji, atsogoleri athuwa akufuna adzatipangire chiyani. Ndi mmene mukuonera ngakhale manifesto ake mmene akubwerera ku dziko la Malawi is the same time zimene zoti zimene amadana nazo anthu a UDF, zonena kuti kungoyankhula zinthu zimene zoti simuzachita, ndizi zimene zikuchitika lero lino. Ndiye tiyeni Amalawi, azimayi ndi azibambo, zokonda munthu tiyike yapo, koma tiye tikonde dziko lathu, chifukwa chimene chakula lero lino Amalawi pamene tikumati iyayi a Professor Arthur Mutharika, sikuti akumukonda kuti kapena mchipani, koma akukonda munthu, chifukwa kadakhala kuti amakonda chipani cha DPP, ndiye kuti agangata aja sakadachosa, ndiye kuti achina Nankhumwa aja sakadachosa, ndiye kuti ena aliwonse achina Grezelder Jeffrey aja sakadachosa, akadakhala kuti amakonda chipani. Koma lero lino ndale zawo akukonda munthu, munthu yoonena kuti adachita kunena kuti ine kungowina ndizangokhala 2 years, kwinako azapitiriza anthu ena. Inu, munthu amene angakasiyireyo ndiwotiswa linkatangale inu ziko pamenepo, eh? Amalawi, ife tikuganiza bwanji pamene tikuyandikira zisankho kumafuna ndithu kumasetera leza makoko? Tikuwaona, si chilungamo chimene tikuzochita pano. Sungasetere leza makoko achimanga ukuwaona kuti ukhoza kusetera. Anthu ena amayankhula, kodi zingatheke masazo ako amene udawasaza ungatengenso kuyikaso mkamwa kuli kulakwisa kwa Chakwera wosindana ake ndi Professor Arthur Mutharika kapena chipani cha DPP? Amalawi, tisanamizane pano. Ife Amalawi sizoyang'ana zone kuti atsogoleri amene atilamulira ndiye kumene kuti atibwereso mbuyo. Inuyo mungandiyike pa over kapena pa edge pakati pa Professor Arthur Peter Mutharika ndi mayi Joyce Banda, amene adaoneka adayendesa bwino dziko ndi ndani? Ndi chifukwa chani timamulumba Joyce Banda kayendesedwe kawo ka 2 years? Ndi chifukwa chiyani? Mitundu timasiyanisa ifo cha mitundu. Professor Arthur Peter Mutharika mu 2 years ya mayi Joyce Banda sangalowe. Tikhoza kuphatikiza zaka 6 years yonseyo ndi imene adakoza mayi Joyce Banda mu zaka 8 zimene adawononga malemu Bingu wa Mutharika. Koma sitimafuna kuti timuyike pa pamapu kuti adakoza izi chifukwa cha mtundu wachimizi, ngakhale kuti kapena amapita kaya kutchalichi, kaya amapita kuzikiti, koma chifukwa chonena kuti mtundu wawo umene ankalamulira iye kuja ndi wachiyawo, koma kuti amuyike pamapu kuti komatu kuti zichite ngasako ndi amangona pa Achakwera kuti Achakwera tizuza, koma ngasako apita kuti apitako ndi Joyce Banda, amene adayendesa bwino dziko ninda, eh? Ndiye tiyeni Amalawi tizisukusula kwambiri, tiziona patali kuti anthu andale zawo against yake yomangoyang'ana kuti kodi sitikufuna mtunduwu ulowe pamalopa, sitikufuna mtunduwu ulowe pamalopa. Ndiye palipoti zisilu zina zimene zoti siziziwa zimagulisa mtundu wawo kapena zimagulisa mbumba yawo kapena zimagulisa kaya ndani, kumayimbira m'manja fiti, pamene zipani zimene zimakhala zikulamulira dziko zosasangana mitundu tikuziona, zipani zimene sizitenga magawo tikuziona, zipani zimene sizimatuma anthu kumakayipisa kaya matchalichi kaya mizikiti tikuziona. Lero lino mutha kuona ku dziko la Malawi kuti ziyambe kuphwasuka zinthu zimene amagwirizana anthu kumachezana nawo limodzi, kuti muzifufuze mukazipeza kuti DPP ndi MCP sizikusiyana zochitika, DPP ndi MCP sizikusiyana zochitika. Ndiye tiyeni Amalawi, ngakhale amene muli kunja, kaya muli kuti, kaya kuli, koma ngati muli ndi mbumba ku dziko la Malawi, awunikireni bwinobwino pa mbumba yanuyo. Ngati sikudziwa, ngati mbumbako ngati kunatha, akuluakulu afotokozereni democracy imene imayendera, komanso democracy amene adabweresa, komanso chiyanjano cha dziko amene amachipangisa kuti ndi ndani. Koma tikamamvetsera maboza awa kumazira kwa anthu amene kuti ayi omenyera maufulu koma ali omenyera chipani, tikumasokoneza anthu, anthu kumasokoneza yepo kuti mwakuti ndikumamvera azitolankhani lero lino amene ndithu ayima kubisa chilungamo, osafuna kumafotokozera, kuwafotokozera anthu akuti adapita ku sukulu ndi azitolankhani, koma kuti mukaona azitolankhani akewo ndadyera, alibe solution yoti akhoza kuwauza Amalawi kuti zimene lero lino zimene akulankhula asogoleriwa, kodi amene adachiyambisa ndi ndani? Alibe zimenezo. Ndinamva wina akuyankhula pa group la Malaika Sakaniza akufotokoza momveka bwino kunena kuti zipani kuchulukaku sikolakwika, komano pali china chake chimene chidalakwika mu nthawi ina yake. Zimenezo ndikufuna ndiziyankha apapa mwachidule, koma sindimaliza, ndidzachita kubwera pa nkhani ya mtokoto. Adayankhula amaona kuti dziko linoli kuti lifike pa mavuto chonchi, kuti Amalawi ayambe kumadziwana, kumanyozerana mitundu, ayambe kumagendana miyala, ayambe kumapanga kaya sango la mtundu wanji, amene adachiyambisa posankha munthu amene Amalawi sankamudziwa. Pamene padalakwika ndi pamenepo, posankha munthu amene Amalawi sankamudziwa, amene ali malemu Bingu Mutharika, osankha wankukhala Bakili Muluzi. Ankafotokoza choncho. Ngati kwalowa nyasi ku dziko la Malawi, lidayambika pamene Bingu wa Mutharika atathawa ku chipani cha UDF, pamene kudalowa uve kapena kulowa sete ku dziko la Malawi chifukwa cholakwisa Dr Bakili Muluzi kumpasa munthu amene anthu sankamudziwa. Tidavomereza kuti ndizoona zimenezo, kuti chifukwa chona kuti salowana m'mitima, komano tikoze apa. Inu mukudziwa democracy imene anabweresera Dr Bakili Muluzi, mwamveseti, anabweresa kuti ife Amalawi ndi amodzi posang'anirana mtundu, koma mkatikati mwake moto pamene ankapanga zimenezo, ngakhale Kamuzu Banda asanamwalire, pamene ankamulumbirisa Dr Bakili Muluzi, adasiya mawu pa dziko la Malawi, adapereka mitundu imene yoti akazango ipasa president zakhala ya nkhanza. Nkhanza zakezo Alomwe adali momwemo, koma ena nu ndi ana. Mu nkhanza zimene ankayankhula Kamuzu Banda mu nthawi imene Bakili Muluzi akutenga dziko atawina masankho, adamuuza mawu Dr Bakili Muluzi kunena kuti dzikoli watenga kudzera ku mavoti kundigwesa ine, ine ndi Mchewa. Koma ukasachita mistake kusogolo kuno kupereka mitundu ina imene ili youma mitima, m'mitundu mumene momo Alomwe adali gulu lomwelo lokhala kuti anthu oyipa. Ndiye iye uja adasisiya zimene zija nkuona kuti iyayi, inoyo ndi nyengo ya democracy, ndabweretsa democracy. Ndiye pofuna kutula udindo uja ndiye adayiwalira malangizo aja ndikukampasa nda Mulomwe uja amene ali Bingu Mutharika. Ndikumaoneka ngati chizude chosayankhula chosatani, koma chili chisatana mumtima, komanso ali ndi nkhwizi mumtima kuti ineyo ndipanga upandu wakuti. Tiyeni mmene uja ammenyera kampeni, amene sankadziwa kuyankhula, akayankhula madovu kumangogwa, koma osadziwa kuti dovu lakelo linali la ululu la malovu asatu kapena njoka kapena ya mphiri. Atamuwinisa ku chipani cha UDF, anayamba kutasa, kuthawa, kutenga mphamvu zonse, kulanda magalimoto, pamene tidadziwa kuti oo, kodi munthu uja ndi wotere. Ndiye ife tikuyankheni kunena kuti mu democracy yathu imene anabweretsa Dr Bakili Muluzi, sanafune kunena kuti uzingolamulira mtundu umodzi kudziko la Malawi, koma azipangana exchange balance. Chifukwa chake mu nthawi ya UDF muja adatenga munthu wachichewa kukhala vice president, ndikutenga nduna zosiyanasiyana, kaya achichewa, kaya chani, kaya ndani, kaya ndani, ndikuyika pati. Ndi anthu aja atadyeratu munthu unamuja, nangano kusogolere titani? Ndikukasankha Mlomwe uja. Koma chifukwa kachoti Mlomweyo amakhala ndi kaduka kena kake, amakhala ndi nkhwizi imene yonena kuti iyeyo choganiza chake safuna kubweza mbuyo, koma akuzidziwa kuti pasikelo posakakafika. Ndimene adapangira muja mene Bingu Mutharika. Bakili Muluzi ngati adalakwisa, chifukwa chene kuti sadalowe mu mtima mwa munthu amene ankamusiyira ngati Bingu Mutharika amene anali Mulomweyo. Mwina akadamulowa mu mtima mwa munthu kapena akadadziwa, sakadatipasa. Mwinanso akanasiyira kapena Sena kapena Mtumbuka kapena Ngoni, kusiyana ndi izizi. Ndiye zimene zizi ndi zimene zabala zipaso ku DPP kuti sangatenge mpando kumpasa munthu wina akamakumbukira nkhani ngati zizi, ngati zimenezo. Ndiye tiyeni Amalawi pa zisankho pa 16 September, tiye tikasankhe mtsogoleri molondola amene angadzabwere kudzatiyanjanitsa ife Amalawi. Ndiye tikamakamba kuti iyayi, Dr Bakili Muluzi adalakwisa, iyayi, pambali yake sadalakwise, chifukwa akadasankha Muyawonso kuti akhale president sizikadakhala bwino, ndiponso kadachuluka zoyankhula, zikadachulukanso zokambakamba kuti iyayi, mukufuna dzikoli ye likhale la yawo, ye kutere kutere, koma akafuna kupalasana. Koma ndiye tiyeni mukaone malemu Bingu Mutharika atampasa president ndikuapasa akasi muchilumba, zotsatira zake ndikukamuyikira munthu amene adammenyera ufulu, adamuukiranso ndikummanga Bakili Muluzi, ndikuzammanganso vice wake Kasi Muchilumba, kumazunzika mpaka lero lino amazunzikabe, kusayamika milandu mpaka na zaka 16 chakuti wosathesa mulandu. Ndiye tiyeni Amalawi tizionesesa ndale zathuzi tikamapita chisogolo. Sikuti ni nthawi ino yomaganizira kuti pamene alakwisa Chakwera kumaena kuti Professor Arthur Mutharika akhoza kubwera ziko zaboza zimenezo, koma tingofuna kuti iye uja akalowa pa mpando, dziko la Malawiso lizaonongeso ndalamaso ngati imene lidaonongera ndalama mu nthawi ya malemu Bingu Mutharika. Mu nthawi ya malemu Bingu Mutharika atamwalira, anthu amabisa zotsatira zake, ndalama kumangobedwa, kumangotola anthu ndalama ndi m'misewu, mukutani chani, mbwerekete, dziko osayenda bwino. Ndiye tiyeni ife Amalawi tisachitenso mistake bwinobwino mmene tikupita pa 16 September, kuti tikasankhe mtsogoleri amene ali ndi masomphenya, mtsogoleri amene alibe mbiri yakuba, mtsogoleri amene ali wokhazikika bwinobwino mu ndale. Izizi izi zisatichedwese zoti mwina mwake iweyo ukatafuna kukhuta nkusaza ndi nkutulanso kuti ukhuza kupanga zimenezo timene tinamizanapo pano, tinamizanapo pano. Koma tiyeni Amalawi tigwire zinthu zimodzi ngati tikufuna democracy yathu ikhale kupitira pasogolo. Awa atulangani wateta, tiyeni uko. Anthu amenewa ndi anthu amene amasatiranso nawonso ndalamaso ndi kusauka kwawo, sangakuulusireni chilungamo, sangabwere pano kumaphimba za chilungamo. Ngakhale iwowo akamayankhula amazigunda pamtima kuti ni nthawi ya democracy, koma democracy yo anthu osamamasula kuti democracy inabwesa ni ndani. Zikuakanika mafunso ngakhale kuafunsa azipani lero lino amene woti akulamulira, amene sukulu yaulere yomweyi adayambisa a UDF wa, amene adathisa china chilichonse kuti mwana wa sukulu standard 8 mpaka na 1 azikayimba ulere. Zumakanika kumafunsafunsa kuti munali boma momwe munthu, kuti zinthu zimenezi inuyo munaziyambisa chifukwa chiyani? Izizi zikubwera chifukwa chiyani kuti sukulu lisakhale yaulere? Funa kutipusisa. Ndiye tiyeni Amalawi tisagoneke ndi maboza amene ali ku Malawiwa, ayi, koma tiye tikosatani chilungamo, democracy yathu imene imathesa nkhanza ku Malawi Congress Party. Tiye tiyasamire ku UDF, tiyasamire chipani cha UDF chimene chilibe sankho, tiyasamire chipani cha UDF chimene chili dyera, chikapeza zinthu zimafuna zidye ndi anthu ake, eh? Inu mumaona bwanji Nyerere, kanthu kang'onong'ono amanyamuzana kuti akadyesere madzi lake kuzenje? Chifukwa chiyani? Ndi mmene amapangira chipani cha UDF, osati kusolola mwa amphawi ngati mmene amapangira DPP, chifukwa DPP kubera kwawo amaberanso kumasukulu amene anabweresa aulerewo, kumalipirisa standard 1 pana standard 8, kumene kuja ndikuba kwabera amphawi. Ndiye lero lino akamabwera zimenezi ndikuzalapa, koma kulapa kwakeko kukwavuta chifukwa iwo adali momwemo, iwo wachokazanazana lomweli. Ndi akamabwesa zimenezi ife tikhulupirire? Ndiye tiyeni Amalawi tichenjeresese pasini kitemba. Azimayi ndi azibambo, musagodeke, musachite ndithu chidimadima ngati mwana wa mbuzi makaya mwathonde, ayi. Tikaphonyana nayo UDF lendo uno, musazembekezere kunena kuti chipulumutso chizatha kudzakupezani, palibe. Awa akamayendesa dziko amaoneka ngati anthu opa Mulungu, koma saopa Mulungu ayi, samalabadira, samalabadira, chifukwa akadakhala kuti amalabadira zimene amayankhula zomwe zako mazichita, chifukwa munthu sungamulonjeze kunena kuti ayi, ndikakugulira sapato, ndikukagula gwalade kumpasa munthu, ndiye kuti sadavalabe sapato amene. Ndiye tiyeni ife Amalawi tiye tiyang'ane patali ndi manifesto athu amene akubwera ndi zipani zimene zili ndi nkhwizi, zipani zosayamika, zipani zimene zilibe chikondi ku mtundu wa Malawi. Mutipwetekesa enafe woti ife sitifunira kuchimwira anthu ena anu, iyayi. Ndiye tiye tisamalisiseni Amalawi pamene tikukavota. Mukayima nokha, mukachonga nokha, mukazipulumusa nokha, mukazipasa mavuto nokha, makamaka azimayi, fuka azimayi ndi amene muli wopendekeka pang'ono nzeru. Sa azimayi wonse, koma azimayi ena ndi wopendekeka nzeru. Zingatheke ngakhale voti limawa lero lino kwapasa kashuga, hayi ndithu wagodeka. Amatha kukukana iwe kumfusira lero, iweyo nkumusiya, mawa asakufunsani kuti achimwene dzulo lija mati chiyani? Azimayi amapanga zimenezo. Ndiye tiyeni musamalisise nzeru, gwirisani ntchito kwambiri. Pepani eti eya, ka audio kakatereka pakwambiri, komano iyayi, ndizochezezi pa ground ndipo mpanja pamalaika sakaniza. Tikumananso, tilipo mpano kusakatula kuti Amalawi ayende muchilungamo. Voti yanu kaperekeni kwa Atupele Muluzi, komanso kaperekeni ku chipani cha UDF ngati mukufuna dziko lathu lipite pa mtendere. Zikomo.